ܒܓܕ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܬܝ ܗܘܝܢ ܥܡܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܫܡܝ ܝܠܗ ܣܘܝܢܝ ܝܘܡܪܢ، ܝܘܢ ܢܛܪܢܬܐ ܕܪܙܐ ܝܢ executive secretary ܕܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ. ܒܕܐܗܐ ܥܕܢܐ ܒܬ ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܕܒܪܢܐ ܡܝܩܪܐ ܘܝܠܝܡ ܝܘܡܪܢ ܦܩܕ ܠܐܟܐ ܕܩܒܠ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܪܡܫܘܟܘܢ ܛܒܐ. ܒܫܡܐ ܕܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܟܢܘܫܝܐ 82، ܕܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܚܠܝܬܐ ܕܫܝܟܓܘ، ܩܒܘܠܘܟܘܢ ܝܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܬ ܡܥܒܪܝܬܘܢ ܚܕ ܥܕܢܐ ܒܣܝܡܬܐ ܘܬܘܚܪܢܝܐ ܕܠܒܠܝܬܘܢ ܠܒܬܘ̈ܬܘܟܘܢ ܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܢܘܫܝܐ. ܗܝܒܝ ܝܘܚ ܩܕ ܐܗܐ ܟܢܘܫܝܐ ܒܬ ܦܠܛ ܡܢ ܓܘܗ ܚܕܐ ܐܓܪܬܐ، ܐܝ ܐܓܪܬܐ ܕܡܕܥܝܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܟܠܢܐܝܬ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܣܘܙܓܪܐ، ܘܝܘܚ ܕܗܝ ܗܝܒܝ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܠܢ ܡܘܕܠ ܦܘܠܚܢܐ ܝܘܚ ܠܫܩܠܚ ܠܙܕܩܐ ܕܐܢܫܝ̈ܐ ܘܠܐܪܥܢ ܐܝܢ ܕܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ 7000 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܥܝܪܩ. ܘܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܩܕ ܓܘܫܡܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܕܟܠܗܘܢ ܦܠܚܝ ܡܘܕܠܐ ܕܐܗܐ ܚܝܘܬܐ ܕܐܘܡܬܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܡܝܬܝܐ ܠܗ ܠܚܕ ܕܪܓܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܕܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܚܘܠ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܦܠܝܛܐ ܡܢ ܐܪܥܐ، ܡܢ ܒܬܘ̈ܬܐ، ܡܢ ܡܕܝܢܬ̈ܐ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܚ ܘܒܗܝܪܬܐ ܕܐܡܘ̈ܬܐ ܡܚܝܕ̈ܐ ܕܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܚܕ ܟܪܐ ܕܥܒܕܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܠܬ ܕܝܢ، ܘܐܝܢ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܚܝܕܬܐ ܕܓܘܫܡܢ ܐܚܢܢ ܩܕ ܗܘܝܐ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܡܘܪܝܙܐ ܩܕ ܡܨܚ ܫܩܠܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܗܩܘܝܬ̈ܢ. ܒܗܝܒܝ ܐܕܝܘܡ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܩܒܘܠܘܟܘܢ ܝܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܘܚܘܬܡܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܓܡܥܝܬ̈ܐ، ܚܕ ܒܘܝܢܐ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܕܦܐܫ ܩܪܝܐ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܣܒܪܐ ܝܠܗ ܕܗܝ ܗܝܒܝ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܠܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܒܢ ܘܓܘܫܡܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܕܥܒܕܝ ܚܕ ܫܘܠܐ ܘܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܕܡܪܡܝ ܪܫܐ ܕܐܗܐ ܡܠܬ ܕܝܠܗ ܒܘܪܒܙܬܐ، ܓܡܥܝ ܠܗ ܘܡܕܥܪܝ ܠܗ ܠܒܬܘ̈ܬܐ، ܘܗܝ ܗܝܝܘܬܐ ܕܐܘܡܬܢ ܕܦܝܫܐ ܡܘܪܡܬܐ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܟܠ ܓܘܫܡܐ ܕܝܬܘܢ، ܡܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ ܐܬܝܐ، ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ، ܒܘܫ ܪܫܢ ܒܘܫ ܥܝܢܢ، ܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܒܬ ܦܠܚܝܬܘܢ ܒܩܫܝܘܬܐ، ܒܚܘܒܐ ܘܩܘܪܒܐ ܡܘܕܠܐ ܩܐ ܦܝܕܐ ܘܪܘܡܪܡܐ ܕܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ ܒܟܠ ܫܘܡܗ̈ܐ، ܟܠܕܝܐ، ܐܬܘܪܝܐ، ܣܘܪܝܝܐ، ܟܠ ܪܢܓܗ. ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ. I would like to first take this opportunity to lead you all in recognizing our very own Benil Dariush and thank him for being with us today, as well as congratulating him on his many successes in the UFC and with every win raising awareness for our Assyrian identity. Thank you on behalf of not only our people in the diaspora, but also our people back home. Please rise and let's give him a round of applause. Hi, everybody. I don't really have a speech prepared or, you know, just prepared in general. But anyways, I just want to say that I'm very grateful for the invite. I'm very grateful for all that you guys do for me. The support I get from you is, it's something that I can't describe with my words. The love that I get from everyone, it truly moves me. One of the biggest motivations lately has been just being able to see everybody and the kind words you say to me, and that truly motivates me to be able to go further. And another thing I always say, my focus is always God. I put God in front, and from that, he graces me, so I'm able to give back to my community. So I just want to say that, and again, thank you all. At this time, it gives me great honor to introduce to you my great and close friend, an Assyrian activist, as well as a long-standing and active member of the ANF. Let us not forget the current Man of the Year for the ANF, the chairman of the 82nd National Convention, Mr. Martin Youmaran. Thank you, Joe. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܩܒܘܠܘܟܘܢ ܝܘܢ ܒܫܝܢܐ ܩܐ ܟܢܘܫܝܐ 82، ܟܢܘܫܝܐ 82 ܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܐܡܪܝܟܐ. I want to thank all of you for coming and attending the events at the 82nd Assyrian American National Federation's annual convention in my hometown of Chicago. For the past 5 years, I've had the great opportunity of becoming a member of a convention steering committee made up of many great individuals who have worked tirelessly in making the convention a yearly event that everybody wants to attend. And this year's event was no different. I would like to quote a line from a favorite movie of mine, Field of Dreams. "If you build it, they will come." For 82 years, the Assyrian American National Federation has been striving to unite the Assyrian nation by promoting the progression of Assyrian culture, education, religion, and humanitarian rights. And this year's convention has continued on that positive path. We started with a goal: gain the youth. Gain the youth because they are our future. Without them, the Assyrian nation has no future. This year's convention program was planned and organized and executed by so many talented individuals. I would like to take this time to ask all of those who were involved to please stand and be recognized. From presenters to organizers to the staff, please stand and allow yourself to be recognized. And I'd also like to particularly thank my committee, because without them, this successful event would not be as successful as it is. This could not be accomplished without them, and we're thankful to the leadership of the ANF that has allowed our vision to come to fruition. So at this time, I'd like all the organizers, participants, lecturers, and staff to please stand and be recognized. We showed that the convention has more to offer than just entertainment. We had a successful youth summit with over 80 participants from around the world, a robust educational and cultural program that included many topics, an athletic tournament that included not only young Assyrian men, but young Assyrian women as well. This was all done in hopes of uniting for the sake of our people all over the world, for the sake of our generations to come. The current atrocities happening in Syria and Iraq have been a recurring nightmare for our people for over 100 years and continue to face an ethnic and religious genocide. No one is there to protect our people. We cannot solely rely on foreign nations to save or help us. It has come to a point where only Assyrians can save Assyrians. From attempted identity theft, to the theft of our lands, to the countless lives lost and our people being held hostage by ISIS, our suffering continues. We must find a solution for our people, our nation. There is a systematic cleansing taking place, and it will take all of us to come together as one to end their plight. Thank you, and ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܥܒܪܝܬܘܢ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ. Thank you very much. At this time, I'd like to invite Mr. Wilson Baba, the chairman of the Board of Advisors, to present the awards of this year's Man, Woman, and Affiliate of the Year. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ، ܥܕܬ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܡܘܕܥ ܠܢ ܩܕ ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܦܪ̈ܝܫܐ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܗܠܒܬ ܒܪܙܘܝܘܬܐ ܕboard، ܐܪܒܥܐ ܕܝܢܐ ܒܬܪ ܕܝܝ، ܘܐܢܐ ܚܡܫܐ، ܒܪܙܘܝܘܬܐ ܕܟܠܢ ܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܦܝܫܝ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܫܝܬܐ ܐܝܬܠܢ ܡܝܘܩܪܬܐ ܦܝܫܬܐ ܦܪܝܫܬܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܫܢܬܐ، ܫܒܩܢ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܕܝܗ ܡܝܘܩܪܬܐ ܙܝܢܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܐܬܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܩܐ ܕܐܗܐ convention. Thank you all for participating this year in the 82nd National Convention. Thank you to the committees that worked very hard to put this together. It's not an easy task. How's everybody doing? Can you hear me? I have a low voice, but a strong personality, so you all should listen now. ܕܫܬܐ ܕܚܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܫܢܬܐ ܝܢ Assyrian Woman of the Year Award ܟܐ ܦܝܫܐ ܡܘܚܪܒܬܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܩܐ ܚܕܐ ܚܡܬܐ ܩܕ ܕܒܝܚܬܐ ܝܠܗ ܥܕܢܐ ܦܠܝܚܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. Each year, there are nominations for Assyrian Woman of the Year for an individual who has worked tirelessly in her field, as well as given back to her community in a big way. ܐܝܐ ܫܢܬܐ ܦܪܝܫܚ ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܡܬܐ ܩܕ ܡܓܕ ܓܢܗ ܕܒܝܚܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܒܚܝܠܐ. ܩܐ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ. I'm losing my Assyrian. She's worked very hard for our community everywhere, not just in America, but overseas. ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܣܦܪ̈ܝܐ ܘܐܢܫܝ̈ܐ. ܗܪ ܒܕܐܗܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܚܡܬܐ ܒܝܘܠܦܢܐ ܡܠܝܐ. ܒܥܝܢ ܡܕܥܝܢ ܩܐ ܟܡܐ ܢܘܚܙܐ ܐܢܢܩܝܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܡܬܐ. ܦܘܪܩܬܐ ܝܠܗ ܪܚܬܐ ܕܩܪܝܬܐ ܓܘ Loyola University. She's captured the hearts of not only her family and friends, but also our organization in a big way. Her gracefulness and poise in all that she does. She really has a very big place in my heart, and all of the young men and women that have been working at this convention, presenting. Everyone knows that the youth initiative is a big part of why I started participating at the conventions, and it's beautiful to see every one of the young youth that are coming back and giving back in a big way. I'm really proud of them. ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܕܦܐܘܐ ܕܫܝܟܓܘ. She's the president of the Assyrian Aid Society, the Chicago chapter, sorry. ܡܫܬܐܠܢܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕMesopotamian Night ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܫܝܟܓܘ. ܝܠܗ ܚܕܐ ܗܝܪܢܬܐ ܘܚܕܐ ܗܕܪܢܬܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܡܠܝܣܬܐ ܟܢܘܫܝܐ ܕܒܪܥܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪܝܬܐ ܕܐܡܪܝܟܐ. ܘܐܘܦ ܝܠܗ ܩܠܦ ܕܩܒܪܢܬܐ ܕAANF. She's the vice president of our federation. ܒܚܕܘܬܐ ܘܒܐܝܩܪܐ، ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ ܕܫܢܬܐ ܕܚܡܬܐ ܕܐܬܘܪܝܬܐ ܩܐ ܡܪܓܪܝܬܐ ܢܗܪܝܢ ܚܡܘ. Thank you. Thank you. ܡܓܕ ܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܛܠܝ ܕܝܬܘܢ ܦܪܝܫܝ ܐܢܐ Assyrian Woman of the Year, or Woman of the Year. ܐܢܐ ܚܫܒܢ ܝܠܗ ܘܠܝܬܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܓܘܪܐ ܘܙܥܘܪܐ ܕܦܠܚܚ ܛܠܐ ܐܘܡܬܐ. So ܠܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܛܠܐ ܫܘܗܪܐ ܝܢ ܛܠܐ ܫܡܐ، ܥܒܕܚ ܠܗ ܕܝܠܗ ܘܠܝܬܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ. ܐܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ ܐܕ ܫܢܬܢ ܫܩܠ ܠܟܝ، ܐܚܪܢܐ ܓܪܓ ܐܙܠܬ ܝܬܒܬ ܒܝܬܐ. ܐܕܝܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܪܓ ܦܠܚܬ. ܕܫܢܬܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܫܢܬܐ، ܐܗܐ ܦܪܨܘܦܐ ܪܒܐ ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܗܠܒܬ ܒܬ ܡܕܥܝ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܝܩܪܐ ܣܪܓܘܢ ܠܝܒܝ. ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ، ܐܪܚܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܡܓܕ ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ ܟܠܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܡܩܪܒܚ Women and Man of the Year ܓܘ Federation. ܐܝܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܝܗܘܝܐ ܓܒܚ، ܩܕ ܫܒܩܚ ܦܘܠܚܢܢ ܓܘܕܝ ܒܘܫ ܪܒܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܝܘܠܦܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܣܝܐ. ܠܫܢܐ ܕܐܘܡܬܢ ܒܚܙܝܐ ܓܘ ܐܬܪܢ، ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܓܘ ܓܪܒܝܐ ܕܐܬܪܐ، ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܚܝܠܢ̈ܐ. ܒܚܙܝܐ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܓܘ ܥܘܡܪ̈ܢܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܓܘ ܝܘܪܘܦ، ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܡܩܝܡ ܠܗܘܢ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ. ܡܥܢܝܐ ܠܫܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܣܐ ܚܝܠܢܐ ܕܚܕ ܐܘܡܬܐ. ܐܘܐ Man of the Year ܡܢ ܚܝܘܬܗ ܟܫܝܚܐ ܝܠܗ، ܩܪܝܐ ܝܠܗ، graduate ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܘܓܘܪܐ ܝܠܗ ܒܫܢ̈ܐ ܡܐܟ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܐ. ܡܘܩܪܒܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܘܠܦܢܐ، ܙܘܕܐ ܡܢ 22 ܟܬܒ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ. ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܠܗ ܦܘܠܛܐ ܙܘܕܐ ܡܢ 16 ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܟܐ ܡܦܠܚܝ ܠܗܘܢ ܩܐ ܝܘܠܦܢܐ. ܐܗܐ ܪܒܝ ܘܐܗܐ ܡܠܦܢܐ ܦܝܫܠܗ ܓܘܒܝܐ ܐܕܝܘܡ ܩܐ Man of the Year، ܘܒܛܠܒܢ ܡܢ ܡܕܒܪܢܐ ܦܩܕ ܠܐܟܐ ܟܠܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܗܝܡܢܬܐ ܕܝܠܗ ܐܗܐ ܡܠܦܢܐ ܡܘܩܪܒܗ، ܝܠܗ ܪܒܝ ܘܡܠܦܢܐ ܡܝܟܐܝܠ ܡܡܘ ܡܢ Sweden. ܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘ ܗܡܙܡܢ. ܝܥܢܝ، ܐܠܦ̈ܐ ܕܡܝܠ̈ܐ ܕܡܚܝܐ ܡܢ ܣܘܝܕܢ ܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܐܬܝ ܩܕ ܚܡܠܢ، ܐܝܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܦܓܥܐ ܩܬܝ. ܦܓܥܐ ܒܬ ܐܬܢ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܡܘ ܝܠܗ؟ ܦܓܥܐ ܝܥܢܝ مفاجأة، surprise. ܠܫܢܐ ܠܘܦܘ ܝܠܗ ܚܒܪܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܡܘ ܐܡܪܢ؟ ܝܥܢܝ ܕܘܙܘܬܐ ܐܪܚܐ ܛܒܝܒܐ، ܟܢܫܐ ܗܕܝܪܐ، ܟܢܫܐ ܛܒܝܒܐ، ܚܕܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܩܬܝ. ܩܒܠܢ ܒܫܝܢܐ ܠܕܐܗܐ ܩܛܢܬܐ ܝܢ دقيقة ܕܡܟܠܝܐ ܠܐܟܐ ܩܡܘܟܘܢ. ܩܒܠܘܢ ܒܫܝܢܐ ܡܫܬܢ̈ܐ ܕܓܒ̈ܐ، ܛܘܟܣ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܫܘܬܦܝ̈ܐ، ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ ܗܠܒܬ، ܘܣܦܪ̈ܝܐ ܥܡܗ. ܗܠܒܬ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܪܝܟܢ ܥܠܘܟܘܢ، ܒܣ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܩܬܘܟܘܢ ܩܕ ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܝܗ ܓܘ ܚܝܘܬܝ. ܐܢܝ ܝܢܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܕܟܝܘܬ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܕܟܝܘܬ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܨܦܝܘܬܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܢܘܩܙܐ ܬܪܝܢܐ ܕܐܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܝܗ، ܘܕܐܡܝܢܐܝܬ ܟܐ ܡܩܪܒܢ ܠܗ ܐܝܟܐ ܕܗܘܢ، ܓܘ ܟܠ ܐܬܪܐ ܕܗܘܢ، ܝܠܗ ܐܝܬܝܩܘܢ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܐܝܬܝܩܘܢ ܐܘܡܬܢܝܐ ܝܥܢܝ أخلاق قومية. ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܝ ܐܝܬܝܩܘܢ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܠܐ ܡܨܢ ܡܚܙܢ ܡܝܩܪܢܘܬܐ ܩܐ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܝܠܗ ܒܪܩܘܒܠܝ. ܡܢܕܝ ܬܠܬܐ ܕܐܝܬ ܠܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܝܗ ܓܘ ܦܝܠܣܘܦܘܬܐ ܕܚܝܘܬܝ، ܗܘ ܝܠܗ ܝܘܠܦܢܐ. ܝܘܠܦܢܐ. ܙܘܙܐ ܟܡܐ ܕܗܘܐ ܠܢ، ܠܐ ܡܝܬܐ ܝܘܠܦܢܐ. ܝܘܠܦܢܐ ܟܐ ܒܪܐ ܙܘܙܐ. ܘܝܘܠܦܢܐ ܟܐ ܒܪܐ ܙܘܙܐ، ܘܙܘܙܐ ܟܐ ܒܪܐ ܚܝܠܐ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܗܘܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܐܡܝܢܐܝܬ. ܠܐ ܥܠܕܚ ܓܢܢ. ܡܢ ܣܒܒ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܚܕܐ ܢܒܝܠܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܬܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܫܪܝܢܐ، ܓܘ ܘܪܝܕܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܝܟܐ ܕܝܘܚ ܒܥܡܪܐ. ܝܥܢܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܣܘܝܕܢ، ܓܘ ܗܘܠܢܕ، ܓܘ ܓܪܡܢ، ܘܫܪܟܐ ܘܫܪܟܐ. ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܕܐܡܪܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܫܝܟܓܘ، ܕܐܝܬ ܙܘܕܐ ܡܢ 200,000، ܚܕܐ ܡܕܪܫܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝܐ ܫܬܐܣܝ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܥܓܙܢܐ ܝܠܗ، ܐܝܐ ܚܕ. ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܩܬܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܠܨܝܐ ܘܐܢܢܩܝܐ. ܐܝܬܠܢ 200 ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ، 200 ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ، ܡܢ ܝܠ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܟܐ ܩܪܝ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܐܪܡܝܐ ܓܘ جامعة الأزهر. ܘܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܫܡܝܥܐ ܝܢܐ ܒجامعة الأزهر. ܘܚܕ ܐܣܘܪܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܥܡ جامعة الأزهر، ܩܕ ܫܢܬܐ ܬܠܬܐ ܘܐܪܒܥܐ ܒܬ ܡܥܒܪܝ ܠܥܙܐ ܡܕܢܚܝܐ ܓܘ ܕܗܝ جامعة. ܡܢ ܣܒܒ ܟܐ ܡܠܦܝ ܗܘܘ ܬܡܐ ܠܥܙܐ ܡܥܪܒܝܐ. ܓܘ ܝܣܪܝܠ، ܐܬܐ ܠܗ ܦܪܘܦܣܘܪ ܫܩܝܠ ܠܗ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܢ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܡܩܪܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܘܪܝܢܬܠܣܟ، ܓܘ ܦܟܘܠܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܝܢ ܟܠܢܝܬܐ ܕܬܠ ܐܒܝܒ. ܚܕܘܬܐ ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܒܕܘܙܘܬܐ. ܓܘ ܣܘܝܕ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܕܗܝ ܡܕܝܢܬܐ ܕܚܝܢ ܐܢܐ ܓܘܗ، 450 ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܐ ܩܪܝ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܪܘܫܡܐܝܬ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܪܘܫܡܝܬܐ. ܐܢ ܚܫܒܢ ܓܘ ܟܠܗ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕ، ممكن ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ 1000، 1200، 1500 ܪܒܝܐ. ܒܣ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܪܒܐ ܐܠܣܒܢ ܩܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܟܕ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܢܝ ܒܦܩܕܐ ܝܢܐ ܐܝܟ ܡܫܚܛ̈ܐ، ܐܝܟ ܓܠܘܝ̈ܐ، ܒܡܛܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕܢ، ܝܠ̈ܐ ܕܝܗܝ ܡܩܪܘܝܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܓܙܢܐ ܘܡܢܚܦܢܐ ܕܘܙ. ܐܢ ܡܠܦܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܐܢ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܡܟܬܒܝ ܗܘܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܕܝܘܡ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘ ܣܘܝܕ ܓܘ ܟܠܗ ܠܫܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܝܢܐ، ܠܒܝ ܡܠܝܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، ܡܘܚܝ ܡܠܝܐ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، time ܕܝܝ ܕܘܢ ܡܠܝܐ، ܫܘܕܥܐ ܝܥܢܝ إشارة، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܬܘܟܘܢ ܚܕ ܒܪܩܥܐ ܝܗܘܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܘܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܘܪܕܐ ܩܬܝ، ܡܘܩܪܒܘܟܘܢ ܩܬܝ، ܝܘܡܐ ܕܡܘܬܝ، ܨܠܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܩܒܘܪܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܝܬܘܢ ܗܝܟ ܚܕ ܘܪܕܐ، ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܘܪܕܐ ܩܬܝ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܝܬܠܢ ܕܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܕܫܢ̈ܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐ ܓܫܩܚ، ܡܘܕܝ ܫܘܬܦܘܬܐ ܦܠܚܬ ܠܗ ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܕ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܥܒܕܝ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐ ܦܠܝܚܐ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܚܙܐ ܠܢ ܩܕ ܚܫܚܬ ܠܗ ܐܗܐ ܫܢܬܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܝܗܒܚ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܦܢ ܓܗ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܩܠܬܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܩܢܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܚܕ ܕܫܢܐ ܥܒܕ ܝܗܒܐ ܩܐ ܚܕ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܓܗܐ ܕܬܪܝ ܠܐ ܡܨܐ ܫܩܠܐ ܠܗ. ܠܐ، ܐܗܐ ܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܫܘܬܦܘܝܬ̈ܐ. ܝܢ ܡܨܝܬܘܢ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܒܬܪ ܕܗܝ ܐܚܪܬܐ ܫܩܠܝܬܘܢ ܕܫܢܐ، ܐܢ ܫܘܠܢܘܟܘܢ ܗܘܝ ܨܦܝܝ. ܒܬ ܡܕܥ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܡܝܩܪܐ ܟܪܠܘ ܓܢܓܐ. ܒܫܠܡܐ ܠܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܚܣܝܘܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܒܪܝܘܬܐ، ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܫܘܬܐܣܢ، ܓܒܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܐܢܐ ܫܢܬܐ 85 ܡܐܟ refugee ܝܠܗ ܡܛܝܠܝ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕSan Jose. ܗܝ ܫܢܬܐ convention federation ܝܗܘܐ ܓܘ LeBaron Hotel. ܚܫ ܠܗ ܠmeeting ܕNEC meeting، ܐܡܝܪܝ ܒܐ، ܠܐܟܐ ܐܚܢܢ ܫܘܬܐܣܐ ܐܝܬܠܢ، ܫܡܝܥܐ ܝܘܢ ܒܣ ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܕܐ ܡܘ ܥܒܕܢ ܡܘ ܠܐ ܝܢ ܥܒܕܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܝ ܥܝܒܝ ܠܗ ܚܕ ܗܓܬ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܐܢܐ ܗܕܡܐ ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕSan Jose. ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܫܘܬܐܣ ܠܗ ܒܙܘܕܐ ܡܢ 35 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܝܝ، ܘܦܠܚܬ ܠܗ ܪܒܐ ܩܫܝܐ ܓܘ ܟܠ ܚܕ ܚܩܠܐ، ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ، ܐܬܠܝܛ̈ܐ، ܐܘܡܢܝܘܬܐ، ܠܫܢܐ، ܒܟܠ ܒܨܘܪ̈ܝܬܐ ܙܒܘܢܝܬ̈ܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܩܫܝܐ ܦܠܚܬ ܠܗ. ܘܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܝܢ ܩܐ ܡܬܚܐ ܕܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܩܕ ܪܒܐ ܩܫܝܐ ܦܠܚܬ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܟܐ ܡܨܢ ܬܢܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܒܠܟܐ ܕܝܘܡ 24 ܣܥܬ̈ܐ ܗܘܝ ܠܗ ܫܘܠܐ، ܗܘܝ ܠܗ ܦܘܠܚܢܐ. ܘܩܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܝ ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܦܘܠܚܢܐ ܩܕ ܡܝܩܪܬܐ ܪܫܠ ܦܠܚܬܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܝܢ ܡܘܫܟܚܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܚܫܝܚܘܬܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܥܢܝ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܫܢܬܐ ܩܐ ܒܪܝܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܛܠܒܢ ܡܝܩܪܬܐ ܪܫܠ ܝܘܣܦܝܢ ܦܩܕܐ ܠܐܟܐ ܘܩܒܠܐ ܠܗ ܕܫܢܐ ܡܢ ܬܓܒܪܢܘܬܐ ܕܒܪܝܘܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ. ܣܝܥܬܐ ܕܡܠܘܟ̈ܐ، ܕܒܪܥܘܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܟܢܘܫܝܐ ܕܐܗܐ ܒܪܥܘܝܘܬܐ ܘܟܢܫܐ ܡܘܚܒܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܕܫܢܐ ܕܡܘܩܪܒ ܠܘܟܘܢ ܩܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܐܬܘܪ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܢ ܗܘܙܐ. ܗܪ ܠܘ ܐܬ، ܕܐܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܬܝ ܒܝܬܐ ܝܢܐ، ܐܡܐ ܚܕ ܬܓܒܪܢܐ ܕܥܒܪ، ܚܕ ܡܢ ܬܓܒܪ̈ܢܐ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܢ ܬܓܒܪ̈ܢܐ ܕܥܒܪ ܗܕܡ̈ܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ ܘܕܝܘ ܠܐܟܐ ܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܥܡܝ ܩܕ ܕܡܓܕ ܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܢܝ، ܠܐ ܒܟܘܬܫܐ ܕܐܢܝ، ܠܐ ܡܨܚ ܗܘܐ ܐܚܢܢ ܡܝܬܚ ܠܗ ܠܐܝܬܘܬܐ، ܐܢ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܗܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ 12 committees ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܐܢ committees ܝܢܐ ܓܘ ܦܐܘܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܝܢ ܣܦܪ̈ܝܐ، ܝܢ ܐܘܡܢܝ̈ܐ، ܝܢ ܚܩܠܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ، ܝܢ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܒܚܬܪܢ ܡܝܩܪܬܐ ܐܕܣܐ ܚܕ ܡܢ co-chair ܕܩܘܝܡܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ، ܘܕܝܘ ܝܘܡܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ chair ܕYouth Summit، ܕܡܓܕ ܒܚܬܪܚ ܝܠܗ ܚܕ dynamic ܫܘܬܦܘܬܐ، ܗܕܡ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܒܪܚܫܐ ܝܢܐ ܓܘܗ، ܘܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܚܡܬܐ ܓܘ ܫܝܟܓܘ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ، ܘܐܝܬܠܢ ܗܕܡ̈ܐ ܡܢ ܬܘܪܠܟ ܩܕ ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܝܗ ܓܘ ܩܘܝܡܐ ܦܘܠܚܢܐ. So ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܕܡܘܬܝ ܠܘܟܘܢ ܩܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܐܬܘܪ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܢ ܗܘܙܐ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܕܫܢܐ ܕܡܘܩܪܒ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܬܠܢ ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ. ܒܝܢܐ؟ ܐܚܪ ܩܐ ܕܐܗܐ ܠܐ ܝܘܚ ܝܗܒܐ ܕܫܢܐ. ܠܐ ܒܥܝܢ ܪܒܐ ܡܪܝܚܢܐ ܒܚܫܒܢ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܘܓܒܘܬܘܢ ܝܠܗ، ܐܢܝ ܕܫܢ̈ܐ ܡܐ ܕܫܢ̈ܐ ܓܪܓ ܝܗܒܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܕ ܪܡܫܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܕܢܐ ܫܩܠܐ، ܐܚܟܝ ܚܕܟܡܐ ܠܒܘܟܘܢ ܗܘܐ ܓܘܪܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܕܫܢ̈ܐ، ܒܪܥܝܘܬܐ ܟܐ ܝܗܒܐ ܕܫܢܐ ܩܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܛ ܗܘܐ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܝܐ ܦܪܨܘܦܬܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܩܕ ܟܐ ܦܠܚܝ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܪܥܝܘܬܐ ܘܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܫܝܬܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܢܩܒܐ ܦܝܫܬܐ ܦܪܝܫܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܛܠܝܒܚ ܡܢ ܬܓܒܪܢܐ ܕܒܪܥܝܘܬܐ ܩܕ ܡܚܫܚ ܡܐܝ ܗܘܝܐ، ܝܥܢܝ، ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܫܩܠܐ ܠܗ. ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܬܓܒܪܢܐ ܕܒܪܥܝܘܬܐ ܗܡܙܡ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܦܩܕ ܘܝܠܝܡ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ ܘܝܠܣܢ. ܐܗܐ ܡܝܩܪܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܪܥܝܘܬܐ ܝܗܒܠܗ ܠܗ ܐܝܩܪܐ ܩܬܗ ܝܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܠܒܢܢ، ܝܠܗ ܚܕ judge ܪܒܐ ܝܕܝܥܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܐܝܬܠܗ ܚܘܪܙܐ ܕܬܠܒܙܝܘܢ ܕܝܗ، ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܟܠܘܟܘܢ ܗܡܫܐ، ܐܝܢ ܕܝܠܗ Judge Jeanine Pirro. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܘܩܪܒܬܐ ܝܠܗ ܩܬܗ ܠܢܣܒܬ ܚܙܝܬܢ ܠܗܡܙܡܝܬ̈ܗ ܘܟܠܝܬ̈ܗ ܒܘܬ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܟܠܢܐܝܬ ܓܘ ܪܒܐ ܟܠܝܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܟܠܝܬܐ ܓܘ ܓܡܥܝܬ̈ܐ ܓܘ Washington DC ܘܟܠ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܩܪܝܘ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܚܘܠܬܐ ܕܐܘܡܬܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܕܘܢܝܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣܘ، ܫܩܝܠܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܠܝܬܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ ܘܣܢܕܬܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܒܪܥܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ ܡܬܘܒܐ ܠܗ ܐܠܗ ܠܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܘܝܗܒܠܗ ܠܗ ܕܫܢܐ ܩܬܗ. ܒܫܡܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܬ ܐܡܪܢ ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܢܩܒܐ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܓܕ ܕܩܪܬܐ ܝܠܗ ܫܩܠܐ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܘܚܕ videotape ܕܝܠܗ ܦܪܝܫܐܝܬ ܦܠܓܐ ܣܥܬ ܗܘܡܙܡܬܐ ܒܣܢ ܓܘ ܚܕ ܟܢܘܫܝܐ ܕܫܩܠ ܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ Washington DC. ܥܓܒܝܬܘܢ ܐܗܐ ܢܩܒܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܡܙܡܬܐ ܒܣ ܕܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܕܐܚܘܠܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܛܠܒܐ ܩܬܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܠ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ، ܫܘܠܐ ܕܝܢ ܦܪܩ ܠܗ، ܐܚܟܝ ܗܡܘܢܢ ܩܕ ܟܠܘܟܘܢ ܣܘܙܓܪܘܟܘܢ ܡܢܢ ܥܠ ܕܐܢܝ ܕܫܢ̈ܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܝܗܒܐ ܠܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܩܘܕܡܐ ܓܘ picnic. ܠܐ، ܚܘܪܙܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܝܩܐ. ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܦܪܩ ܠܗ، board. ܐܕܝܐ ܛܠܒܢ ܡܢ ܬܓܒܪܢܐ ܐܢ ܐܝܬܠܗ ܕܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ. ܥܒܘܪܬ ܩܕܡܝܬܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܩܐ ܚܕ ܒܪܬܢ ܐܘܡܬܢܝܬܐ، ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܐܘܡܢܝܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܘܡܢܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܦܘܠܚܢܗ ܩܫܝܐ ܘܝܣܘܪܗ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܕܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ ܒܩܫܝܘܬܐ ܕܗܝܪܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ، ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܒܘܪܒܙܐ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܫܚܛ̈ܐ ܦܝܫܐ ܘܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܥܠ ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܟܡܐ ܣܢܝܩܘܬܐ ܘܟܡܐ ܓܘܢܓܪܐ ܒܥܒܪܐ ܝܢܐ ܒܝܗ. ܐܗܐ ܚܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܝܠܗ ܐܘܡܢܝܬܢ ܠܝܢܕܐ ܓܘܪܓ. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܟܢܫܐ ܦܠܝܚܐ، ܚܣܝܘܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܢܝ ܐܝܩܪܐ ܒܝܘܟܘܢ، ܟܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܕܝܬܘܢ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܝ ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܬܡܐ ܒܥܡܪܐ، ܥܪܝܩܐ ܡܢ ܒܬܘ̈ܬܐ، ܒܐܝܩܪܐ ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܦܝܫܚ ܛܪܝܕܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܪܥܐ، ܒܬ ܦܝܫܚ ܠܐܟܐ ܘܒܬ ܡܝܬܚ ܬܡܐ. ܐܝܐ ܩܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܟܠܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܥܝܢ ܡܩܪܘܒܢ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܩܐ ܚܕ organization ܐܢܫܝܬܐ، ܕܦܠܚܐ ܝܠܗ ܒܩܫܝܘܬܐ ܕܗܝܪܐ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܡܫܚܛ̈ܐ ܘܣܢܝܩܐ ܠܗܝܪܬܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܘܩܪܒܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܗܐ organization، ܐܝܢ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܐܣܝܪܘ. ܒܬ ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܩܠܣܐ ܫܡܫܢܐ ܕܕܘܝ ܕܦܩܕ ܠܐܟܐ ܘܕܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܒܫܡܐ ܕܐܣܝܪܘ. ܒܪܟ ܦܪܟܣܝ ܚܣܝܘܬ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܒܪܝܘܬܐ، ܟܢܫܐ ܒܪܝܟܐ، ܪܡܫܘܟܘܢ ܬܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܦܫܟܫ ܛܝܡܢܬܐ ܒܫܡܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܐܬܘܪܝܐ ܐܣܝܪܘ. ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܡܘܩܪܒܐ ܠܘܟܘܢ ܐܗܐ ܦܫܟܫ ܩܐܠܢ ܒܫܡܐ ܕܟܠܗ ܣܝܥܬܐ، ܗܠܒܬ ܬܚܘܬ ܪܫܢܘܬܐ ܕܚܣܝܘܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܘܚܣܝܘܬܐ ܕܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܕܢܝܠ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܣܘܪܝܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܐ ܟܠܢܝܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܩܐ ܐܣܝܪܘ. ܒܫܡܐ ܕܟܠܗ ܣܝܥܬܐ ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ. ܐܚܢܢ ܚܕ ܘܓܒܘܬܐ ܘܠܝܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܗܝܡܢܬܐ ܡܟܡܠܚ ܠܗ ܘܓܒܘܬܢ ܩܐ ܗܝܪܬܐ ܕܡܠܬܢ. ܟܡܐ ܕܡܨܚ ܐܚܢܢ ܥܡ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܥܘܕܪܢܐ ܕܐܝܬܢ، ܦܠܚܚ ܡܘܕܠܐ ܩܕ ܗܝܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܘܓܒܘܬܐ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܡܢܕܪܫ ܐܗܐ ܕܫܢܐ award ܒܬ ܐܙܠܐ ܩܐ ܚܕ NGO ܝܕܝܥܬܐ، ܒܫܢ̈ܐ ܕܦܠܚܬܐ ܝܠܗ ܒܩܫܝܘܬܐ، ܡܘܡܛܝܬܐ ܡܝ̈ܐ ܠܐܪܥܬ̈ܐ ܕܡܬܘܬ̈ܢ، ܒܢܝܬܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܡܘܠܦܬܐ ܠܫܢܐ، ܗܝܪܬܐ ܡܣܟܢ̈ܐ ܘܝܚܣܝܪ̈ܐ. ܐܗܐ NGO ܐܝܢ ܕܝܠܗ Assyrian Aid Society of Iraq. ܛܠܒܢ ܡܢ Member of Parliament ܕKRG ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، ܡܝܩܪܐ ܓܘܢܝ ܝܥܩܘܒ، ܦܩܕ ܠܐܟܐ ܕܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܒܫܡܐ ܕNGO ܕAid Society of Iraq. ܦܩܕ. ܡܝܩܪ̈ܬܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܪܡܫܘܟܘܢ ܛܒܐ. ܒܫܡܐ ܕAssyrian Society، ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ ܘܕܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ، ܛܥܢܢ̈ܐ ܕܡܢܬܐ ܝܘܚ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܠܕܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܕܩܡ ܡܬܒ ܠܗ ܩܐ Assyrian Society. ܐܢ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܩܡ ܐܡܪ ܠܗܘܢ ܒܘܬ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ، ܗܠܒܬ ܝܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܫܪܝܪ̈ܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ، ܡܢ ܡܢܘܟܘܢ ܕܐܙܠ ܠܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܠܥܝܪܩ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܓܪܒܝܐ، ܓܘ ܟܠ ܡܬܐ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܝܢ، ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܦܐ ܕܐܝܕܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ، ܡܘܩܪܒܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܥܘܕܪܢܐ، ܘܡܡܛܝܬܐ ܝܠܗ ܐܝܕܐ ܕܗܝܪܬܐ ܩܐ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܣܢܝܩܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܕܐܢ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܫܘܪܝܐ ܕܬܫܥܝ̈ܐ ܟܕ ܐܗܘܠ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܣܩܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ. ܐܬܪܐ ܝܗܘܐ ܢܦܝܠܐ ܬܚܘܬ ܚܕ حصار ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܡܘ̈ܬܐ ܡܚܝܕ̈ܐ ܘܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܬܒܝܠ، ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܕܝܪܐ ܡܢ ܚܕ ܥܪܩܬܐ ܠܬܚܘܒܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܦܝܫܐ ܒܙܘܕܐ ܡܢ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܓܘ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܪܒܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܐܝܓܗ ܕܕܝܪܗܘܢ ܠܡܬܘ̈ܬܐ ܬܠܝܚ̈ܐ ܘܡܘܩܕ̈ܐ، ܦܝܫܐ ܕܠܐ ܣܒܪܐ ܘܕܠܐ ܗܝܒܝ. ܐܝܢܐ ܣܝܥܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܣܒܪܐ ܘܚܕ ܗܝܒܝ ܚܕܬܐ. ܗܠܒܬ ܒܗܝܪܬܐ ܘܟܠܝܬܐ ܘܣܢܕܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܓܠܘܬܐ، ܟܕ ܐܚܢܘܟܘܢ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܣܢܕ ܠܗܘܢ ܘܗܝܪܗܘܢ ܩܐ Assyrian Society، ܐܝܢ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܡܨܐ ܠܗ ܡܩܪܒܐ ܐܝܕܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܫܒܘ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܒܣܡܐ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܡܘܚܦܠܐ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܡܢܘܟܘܢ ܐܡܝܢܐܝܬ ܠܐ ܡܚܦܠܝܬܘܢ ܘܬܘܕܝ ܡܢܕܪܫ. ܐܘܦ ܙܐ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܬܐ ܕܐܗܐ NGO، ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܦܐܘܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، Assyrian Society of America، ܒܛܠܒܢ ܡܢ ܐܚܘܢܢ ܦܬܝܘ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܩܝܘܡܐ ܪܘܫܡܝܐ ܡܫܘܕܪܐ ܒܝܕ Assyrian Society of America ܠܐܟܐ، ܕܦܩܕ ܠܐܟܐ ܘܕܩܒܠ ܐܗܐ ܕܫܢܐ. ܡܩܠܣܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ، ܡܓܕ ܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܠܝܐ ܩܡܘܟܘܢ ܘܒܫܩܠܐ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܩܕ ܗܝܪܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܝܪܚܐ ܬܪܝ ܕܐܗܐ ܫܢܬܐ، ܚܕ ܚܙܘܩܝܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܝ ܩܐ ܐܬܪܐ، ܩܐ distribute ܥܒܕܚ ܗܘܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܡܢ ܡܘܨܠ ܚܕ ܒܢܘܫܗ ܩܘܪܒܐ ܕ60,000 ܥܪܘܩܐ، ܡܢ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ 120,000، ܝܥܢܝ total 180,000 ܐܝܬܠܢ ܥܪܘܩܐ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܕܘܟܬܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܘܟܬܐ. ܒܨܢܕܘܩܐ ܝܗܘܘ ܥܒܝܕܐ ܩܕ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܘܟܬܐ ܩܕ ܚܝܝ ܗܘܘ. ܡܓܕ ܐܢ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕܡܝܐ ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܨܝܐ ܕܒܩܐ، ܝܥܢܝ ܒܒܟܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܨܝܐ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܚܙܝܐ ܠܗ ܗܕܟܐ ܓܘ ܥܝܩܘܬܐ. ܒܣ ܐܚܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ ܛܥܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܗܡܫܐ ܐܝܕܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܦܬܝܚܬܐ ܩܐ ܗܝܘܪܢ ܩܕ ܡܨܚ ܡܡܛܝܚ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝ ܐܝܕܐ ܕܗܝܪܬܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܓܫܘܩܐ ܝܢܐ ܠܦܪܣ ܚܙܘܐ ܦܪܝܫܐܝܬ AMB TV، ܦܪܣ ܩܠܐ، ܬܪܘ ܐܘܪܚܐ ܕinternet، ܠܦܘܠܚܢܐ ܫܦܝܪܐ ܕܚܕ organization ܐܘܡܬܢܝܐ ܕܓܘ ܐܘܡܬܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ AUA of Australia، ܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܘ ܐܬܪܐ ܦܘܠܚܢܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܫܢ̈ܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܕܝܗ، ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܐܝܢ، ܐܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܡܢ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܩܫܝܘܬܐ ܘܫܪܪܐ ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܕܡܝܬܝ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܘܗܝܪܝ ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܠܗܝܪܬܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܪܝܘܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܗܘ ܫܘܠܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܝܠܗ ܐܗܐ ܦܐܘܐ ܕAUA ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܐ AUA ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܦܐܘܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܛܠܒܚ ܡܢ deputy ܕAUA ܡܝܩܪܐ ܗܘܪܡܙ ܫܐܗܝܢ ܕܦܩܕ ܠܐܟܐ ܘܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ. Thank you. ܚܣܝܘܬܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܢܝܡܝܢ، ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܡܝܩܪܐ ܘܝܠܝܡ ܝܘܡܪܢ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܬܘ̈ܬܢ، ܕܡܓܕ ܚܕ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܬܚ ܠܐܟܐ ܘܚܙܚ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܚ ܫܪ̈ܟܢܐ ܥܡܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܡܥܬܐ ܕܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܠܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ، ܕܐܬܝ ܘܩܢܛܪܢܝ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܘܚܙܝ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܕܦܘܠܚܢܐ، ܚܕ ܟܪܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܢܣܒܬ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܢ ܐܝܟ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܐܚܢܢ ܕܡܓܕ ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܒܐܘܡܬܢ ܘܦܠܚܐ ܝܘܚ ܒܟܠ ܩܫܝܘܬܐ، ܟܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܦܠܝܛܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܐܙܕܘܬܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܟܠܗ opportunities ܩܐ ܕܝܢ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܝܗܒܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܦܠܚܚ ܘܗܝܪܚ ܩܐ ܡܠܬܢ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚ ܦܠܝܚܐ ܥܠܗ ܝܘܚ ܡܬܒܐ ܚܕܟܡܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܡܬܚܐ ܕܐܢܝ 13 ܫܢ̈ܐ ܦܠܚܚ ܥܠܗ، ܫܘܪܝܐ ܝܘܚ ܡܢ صفر، ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܡܛܝܐ ܝܘܚ ܠܚܕ ܕܪܓܐ ܪܒܐ ܥܠܝܐ، ܪܒܐ ܡܢܬܝܬ̈ܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ، ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܟܪܝܐ ܣܒܒ ܝܕܥܢ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܥܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܪܒܐ ܚܕܝܚ ܗܘܐ ܒܝܗ ܕܥܒܝܕܚ ܗܘܐ، ܗܘ ܕܥܒܝܕܚ ܗܘܐ Assyria Parliamentary Friendship Group، ܡܢ ܣܒܒ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܥܝܚ ܫܡܐ ܕܐܣܝܪܝܐ ܦܐܫ ܢܩܝܪܐ ܓܘ map ܕܥܝܪܩ ܒܚܕ ܐܘܪܚܐ ܪܘܫܡܝܬܐ ܐܝܟ ܐܕܝܘܡ، ܩܘܪܕܝܐ ܡܨܝܐ ܝܠܗ ܪܫܡ ܠܗ ܫܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ ܠܟܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܢ، ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܫܡܐ ܕܐܣܝܪܝܐ ܦܐܫ ܪܫܝܡܐ ܬܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܐ ܐܗܐ Assyria Parliamentary ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܪܘܫܡܐܝܬ registered ܓܘ ܚܘܟܡܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܟܠ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܝܗܒܝ ܠܗ election ܚܕܬܐ ܘܦܝܫܝ ܦܪܝܫܐ ܗܕܡ̈ܐ ܚܕܬܐ ܩܬܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܙܐ ܪܒܐ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܕܝܗ ܕܝܗܘܐ ܩܝܡܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܦܝܫܠܗ ܥܒܝܕܬܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܕܐܝܢ ܦܝܫܠܗ ܒܢܝܬܐ ܐܦܢ ܕܚܘܟܡܐ ܕܬܘܪܟܝܐ ܟܠܝ ܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ، ܘܓܘܪܒ ܠܗܘܢ ܟܠ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܡܟܠܝ ܠܗ ܘܡܬܝ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ ܘܟܪ ܠܚܘܟܡܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܩܕ ܐܗܐ ܩܝܡܬܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܒܢܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܚܝܠܐ ܕܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬܢ ܘܒܚܝܠܐ ܕܚܘܝܕܐ ܬܒܝܠܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܦܐܘܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܟܠܢ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܟܠܝ ܠܢ ܓܘ ܦܬܐ ܘܡܨܝ ܠܢ ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܝܡܬܐ ܒܢܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ recognition، ܐܘܦ ܡܘܕܝܬܐ ܒܘܬ ܦܪܡܢܐ ܦܝܫܐ ܩܢܝܬܐ ܓܘ ܬܪܝ states ܕܝܢܐ ܓܘܪ̈ܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܡܘܥܒܕ ܠܗ ܩܕ ܚܘܟܡܐ ܕܬܘܪܟܝܐ ܡܬܝ ܠܗ band ܠܟܠ member parliament ܩܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܠܐ ܡܨܝ ܐܙܠܝ ܩܐ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܩܐ ܦܚܠܬܐ ܩܐ ܬܘܪܟܝܐ ܕܐܙܠܝ ܩܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܟܪܐ ܕܫܢܬܝܐ ܕܦܪܡܢ ܕܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ ܠܥܣܟܪ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܛܝܠܐ ܓܘ ܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܐ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܦܠܚܐ ܗܕܝܐ ܪܒܐ ܡܢ ܚܘܟܡܐ ܘܢܝܫܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܡܡܛܝܬܐ ܕܩܠܐ ܕܡܠܬܢ ܘܡܫܟܚܬܐ ܕܚܕ ܐܘܪܚܐ ܕܗܝܪܝܬܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܘܪܒܐ motion ܡܬܒܐ ܝܘܚ ܘܐܢܝ motions ܟܠܗ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܩܒܝܠܐ ܓܘ parliament ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܘܕܐܕܝܘܡ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܒܟܠ ܚܕܘܬܐ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܝܠܗ ܡܢܢ ܒܟܠ ܕܐܢܝ ܡܛܠܒ̈ܐ ܕܝܘܚ ܒܛܠܒܐ. ܐܚܟܝ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܟܠܝ ܐܝܟ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܩܨܬܐ ܕܝܢ ܒܪܩܠܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܦܠܛ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܠ ܦܬܐ. ܛܥܢܢܐ ܕܡܢܬܐ ܝܘܚ ܡܢܘܟܘܢ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܚܙܚ ܗܡܫܐ ܓܡܥܝܬܐ ܗܕܟܐ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܘܗܘܝܬܘܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܩܐ ܕܥܬܝܕ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܐܗܐ award ܐܚܪܬܐ ܒܬ ܐܙܠ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. 100,000 ܕܡܝ ܝܠܗ ܪܚܩܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܡܢܕܪܫ ܩܐ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܩܐ ܫܘܠܐ ܫܦܝܪܐ ܘܦܘܠܚܢܐ ܕܦܘܠܚܢܘ ܝܢܐ، ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܐ ܡܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐܠܝܗܝ ܩܐ ܕܐܗܐ federation ܕܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܩܫܝܘܬܐ ܬܡܐ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܕܒܪܢܘܗ ܡܝܩܪܐ ܕܝܘܝܕ، ܕܝܘܝܕ ܐܬܐ ܠܐܟܐ ܘܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ. ܚܣܝܘܬܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܡܕܒܪܢܐ ܘܝܠܝܡ ܝܘܡܪܢ ܕܒܪܥܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܩܝܘܡ̈ܐ ܘܡܫܬܐܠܢ̈ܐ ܕܓܒܢ، ܫܘܬܐܣܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ، ܥܘܕܪ̈ܢܝܐ، ܐܬܠܝܛܝ̈ܐ ܟܠܗ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܒܚܕ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܩܒܘܠܐ ܝܘܚ ܠܕܐܗܐ ܕܫܢܐ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܚܕܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܗܐ ܬܫܥܝܬܐ ܩܘܒܠܐ ܠܢ ܡܢ ܒܪܥܝܘܬܐ ܘܐܬܐ ܠܢ ܕܗܘܚ ܫܪ̈ܝܟܢܐ ܥܡܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܡܕܐ ܝܢ convention ܕ82 ܕܫܩܝܠ ܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܫܝܟܓܘ. ܗܠܒܬ ܐܚܟܝ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܐܚܢܢ ܦܘܠܚܢܢ ܐܝܟ ܒܪܥܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܘܣܬܪܠܝܐ ܝܠܗ ܡܚܘܝܕܐ ܥܡ ܚܘܝܕܐ ܬܒܝܠܝܐ ܐܬܘܪܝܐ ܘܦܠܚܚ ܥܡ ܐܘܕܠܐ، ܟܠ ܚܙܘܩܝ̈ܐ ܘܬܦܩܝܬ̈ܐ ܒܚܘܟܡܐ ܝܢܐ ܥܡ ܐܘܕܠܐ ܕܡܚܙܝܚ ܚܕ ܚܘܝܕܐ ܟܠܢܝܐ ܩܕ ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܝܘܚ ܓܘ ܟܠ ܩܛܝܬ̈ܐ، ܓܘ ܟܠ ܦܘܠܚܢ̈ܐ، ܓܘ ܟܠ ܟܠܝܬ̈ܐ، ܕܗܝ ܗܘܝܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܓܘ ܟܠ ܕܐܢܝ ܬܦܩܝܬ̈ܐ. ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܬܐ ܙܘܝܚܐ ܕ1 ܒܢܝܣܢ ܪܫܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܕܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܠܥܠ ܡܢ 12000 ܒܪܢܫܘܬܐ ܟܐ ܓܡܥܝܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܝܘܚ ܡܫܪܟܢܐ ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܥܡ ܚܘܝܕܐ ܬܒܝܠܝܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܩܕ ܓܪܘܒܐ ܝܘܚ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ ܓܡܥܐ ܠܐܘܕܠܐ ܫܢܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ، ܟܠ ܟܠܢܐܝܬ ܟܠܗ ܥܡ ܐܘܕܠܐ، ܕܚܡܚ ܐܗܐ ܠܫܢܢ ܚܠܝܐ ܘܡܝܘܩܪܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܚܣܝܬܢ ܘܥܕܬܢ ܘܬܫܥܝܬܐ ܐܒܗܝܬܐ، ܕܠܥܠ ܡܢ 7000 ܫܢ̈ܐ ܬܫܥܝܬܐ ܐܝܬܠܗ، ܕܦܝܫܐ ܚܘܡܝܬܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܓܠܘܬܐ، ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܕܘܙܘܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܙܕܘܬܐ ܘܓܘ ܕܐܗܐ، ܝܥܢܝ ܐܙܕܘܬܐ ܕܝܠܗ ܦܝܫܬܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ ܒܬ ܛܠܩܚ. ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܩܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܐܘܡܬܐ ܒܓܡܥܐ ܝܠܗ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕܝܬܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܥܠܝܡ̈ܐ ܘܥܠܝܡܬ̈ܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܘܕܠܐ، ܘܚܡܘܝܐ ܝܘܚ ܟܠܗ ܐܢܝ ܪ̈ܙܐ ܘܛܟܣ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܕܝܢܝ. ܒܥܝܢ ܒܕܘܙܘܬܐ ܡܟܪܝܢ ܘܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ، ܐܚܘܢܝ ܗܘܪܡܙ ܡܘܕܥ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܝܠܗ message ܕܝܢ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠ ܕܘܟܬܐ ܗܘܝ ܩܘܪܒܐ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܦܠܚܝ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܘܗܝܪܝ ܠܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܓܘ ܐܪܥܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܐܪܥܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܐܪܥܐ ܕܐܬܘܪ، ܕܡܓܕ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܕܟܠܢ ܐܝܕܐ ܒܐܝܕܐ ܡܬܚ ܘܦܠܚܚ ܘܗܝܪܚ ܘܫܒܩܚ ܐܢܝ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܕܚܝܠܐ ܘܬܚܡܢܝܬ̈ܐ، ܘܕܠܐ ܕܡܓܕ ܛܠܩܚ ܗܝ ܗܝܒܝ ܐܚܪܝܬܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܩܐ ܕܝܢ ܕܗܘܚ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܟܠ ܐܡܘܬ̈ܐ ܕܚܝܚ ܒܐܝܩܪܐ ܘܪܫܐ ܪܡܐ ܠܐܪܥܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ، ܘܓܢܢ ܗܟܡܚ ܠܓܢܢ، ܘܒܣܡ ܪܩܐ ܘܥܓܙܬܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ 100 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܪܐ ܠܐܬܪܐ، ܡܢ ܕܘܟܬܐ ܠܕܘܟܬܐ، ܒܥܪܩܐ ܘܓܪܘܒܐ ܚܕ ܦܘܪܩܢܐ، ܘܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܥܪܒܐ ܕܐܚܢܢ ܡܬܚ ܚܝܠܐ ܠܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܘܡܝܬܚ ܚܕ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܚܝܐ ܓܢܘܟܘܢ ܘܚܝܐ ܓܢܐ ܕܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ. ܒܦܣܣܐ ܕܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ ܘ Board of Advisors ܒܬ ܫܩܠܢ ܐܗܐ ܦܪܣܬ ܕܐܗܐ ܕܫܢܐ ܐܢܐ ܡܩܪܒܢܐ ܩܐ ܚܕܐ ܓܘܢܩܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܕ ܙܘܕܐ ܡܢ 20 ܫܢ̈ܐ ܓܢܗ ܕܒܝܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܕܝܢ ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ ܩܐ freedom ܕܝܢ ܡܐܟ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܐܡܪܝܟܝ̈ܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܢܫܚ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܝܘܚ blessed، ܟܡܐ ܓܪܓ ܗܘܚ ܛܥܢܢ̈ܐ ܕܡܢܬܐ، ܩܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܒܪܝܟܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ. ܘܐܝܬܠܢ ܚܕ military ܒܬܪ ܚܨܢ، ܘܐܝܬܠܢ ܗܘ power ܕܚܝܠܐ ܒܬܪ ܚܨܢ، ܩܕ ܗܡܫܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܓܢܗ ܒܕܒܚܐ. ܐܗܐ ܓܘܢܩܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕ military ܒܫܢ̈ܐ ܪܒܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܕܒܚ ܠܗ ܓܢܗ ܙܘܕܐ ܡܢ 20 ܫܢ̈ܐ، ܓܢܗ ܘܥܕܢܗ ܕܒܝܚܐ ܠܗ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗ ܪܒܐ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܩܘܪܒܐ ܠܡܘܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܪܒܐ ܚܕܝܐ ܝܘܚ ܘܐܝܩܪܐ ܐܝܬܠܢ ܒܝܗ ܩܕ ܝܠܗ ܥܡܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. Retired Gunnery Sergeant Edmund Activo. ܐܢ ܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܩܝܡܐ ܩܐ ܠܐܩܠܢ، ܘܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܒܚ ܠܗ ܩܬܘ in honor of your service and retirement from the United States Marine Corps. Retired Gunnery Sergeant Edmund Activo. ܝܗܘܐ ܗܘ ܐܬܘܪܝܐ ܩܕܡܝܐ ܕܨܠܐ ܠܗ ܒparachute ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܪܝܐ، ܡܛܐ ܠܗ ܒܐܪܥܐ. Thank you, Mr. President. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ, ladies and gentlemen, thank you very much. I'm very humbled by this award. This is for you. It really is. It was an honor for me to serve the U.S. Marine Corps for the last 20 years. I retired in February. I served with a lot of great Americans, and a few of them were Assyrians. Not all of them came home. Some didn't come back with all their limbs, but at the end of the day, our service is for you, to ensure that your children and that everyone's family is safe. I take pride in the service that I did. And like I said, it was for me to give back to the community, the Assyrian community, and to the American people. And I'm kind of shocked, a little bit nervous. And I'm usually ܪܒܐ ܗܡܙܡܢܐ, but right now I'm kind of speechless. But ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܘܐܠܗܐ ܡܢܘܟܘܢ. Thank you. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܩܐ ܚܕ organization ܐܢܫܝܬܐ، ܐܝܢ ܝܘܡܐ ܐܝܬ 24 ܣܥܬ̈ܐ، ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܓܘ ܫܒܬܐ، 365 ܝܘܡܢ̈ܐ ܓܘ ܝܘܡܐ، ܝܗܘܝ ܝܬܝܒ̈ܐ ܘܬܚܡܘܢܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܝ ܓܘ ܫܢܬܐ ܦܚܠܬܐ، ܡܘ ܥܒܕܝ ܩܐ ܐܘܡܬܢ، ܡܘ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܩܐ ܐܘܡܬܢ، ܡܘ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܡܝܬܝ ܩܐ ܐܘܡܬܢ. ܐܗܐ organization ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ، ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܫܘܠܢܘܗ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܒܘܬ ܗܕܟ، ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܐ Nineveh Center Development، ܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܪܒܝ ܡܝܟܐܝܠ ܒܢܝܡܝܢ. ܦܩܕܘܢ ܠܐܟܐ. ܡܝܩܪ̈ܬܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܢܬ̈ܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܬܟܪܘܗ ܐܢ ܪܒܝ ܝܘܣܦ ܝܢ ܐܚܘܢܗ ܪܒܝ ܢܡܪܘܕ، ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܬܘܢܝܬ̈ܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܠܚܡܐ ܘܚܐܪܘܬܐ، ܒܚܬܡܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ: ܚܣ ܠܝ ܐܠܗܐ ܐܢ ܒܚܠܛܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܘܚܐܪܘܬܐ، ܠܐ ܒܣ ܠܚܡܐ. ܪܒܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܫܘܦܐ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܣܢܝܩܘܬܐ ܠܡܛܟܣܝܬ̈ܐ ܕܡܩܪܘܒܐ ܝܢܐ ܥܘܕܪܢܐ ܐܢܫܝܐ. ܝܠܗ ܣܢܝܩܘܬܐ ܘܓܪܓ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ. ܬܚܡܢܬܐ ܕܩܢܛܪܘܢ ܕܝܢ ܝܠܗ ܩܕ ܥܡ ܣܢܝܩܘܬܐ ܐܢܫܝܬܐ ܘܠܚܡܐ ܕܡܕܥܚ ܩܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܕܐܝܬ ܩܐ ܥܡܢ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܕܠܐ ܚܐܪܘܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܠܚܡܐ ܠܚܘܕܗ ܠܐ ܡܝܬܐ ܦܠܛܐ. ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܒܝܕ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܪܢܝܐ، ܣܙܓܘܪܢ ܪܒܐ ܡܢ ܪܒܝ ܘܝܠܝܡ، ܒܕܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕܡܛܟܣܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܕܡܕܥܚ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܕܥܡܢ، ܐܘܡܬܢ، ܓܘ ܐܪܥܐ، ܓܘ ܐܬܪܐ، ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܡܢܕܪܫ ܕܚܝܐ ܒܐܝܩܪܐ ܘܒܚܐܪܘܬܐ ܥܡ ܕܠܚܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܡܠܒܝ، ܘܡܠܒܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܗܐ iPhone ܓܘ ܐܝܕܗ، ܘܓܘ ܝܘܡܐ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܓܗ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܠܘܟܘܢ ܝܠܗ ܚܕ message ܕܚܕ conference، ܕܚܕܐ ܓܡܥܝܬܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܘܥܠܝܡܬ̈ܐ. ܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܠܗ emails ܕܝܘܟܘܢ ܓܘܪܚܐ ܒܠܟܐ ܕܚܕ 20، 30 emails ܐܢ ܠܐ ܝܢܐ ܒܙܘܕܐ، ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ ܠܚܕ ܡܦܠܚܢܐ ܡܛܟܣܐ ܡܘܪܝܙܐ ܕܐܢܝ ܝܠܘܦ̈ܐ، ܝܠܘܦ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܦܘܠܚܢܐ ܝܢܐ. ܘܓܘ ܕܗܘ ܪܗܛܐ ܕܦܘܠܚܢܐ، ܐܢܝ ܗܪ ܡܟܡܘܠܐ ܠܩܪܝܢܐ ܘܠܝܦܐ، ܒܓܘܓܐ ܡܢ ܕܗܝ ܡܕܪܫܬܐ ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܙܥܘܪܬܐ ܠܕܗܝ ܚܕܐ ܐܚܪܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܒܪܥܘܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܩܐ ܚܕ ܓܘܫܡܐ ܙܥܘܪܐ، ܓܘ ܚܕܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ، ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܓܘܫܡܐ ܕܩܘܝܡܐ ܕSan Jose Club. ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܛܠܒܢ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ ܦܩܕܐ ܠܐܟܐ ܕܩܒܠܐ ܠܗ ܒܫܝܢܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ. ܒܥܝܢ ܝܗܒܝܬܘܢ ܦܣܣܐ ܩܪܝܢ ܠܗ ܡܝܩܪܬܐ ܐܕܣܐ ܠܐܟܐ. ܐܕܣܐ ܝܠܗ coach ܕܝܬܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܓܘ San Jose، ܝܠܗ ܫܬܐܣܢܬܐ ܕܩܘܝܡܐ ܘco-chair ܕܐܗܐ ܣܝܥܬܐ. ܪܒܐ ܡܘܚܢܝܐ ܝܘܚ ܡܢܗ ܕܐܬܝܬܐ ܠܗ ܫܝܟܓܘ. ܐܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ، ܐܚܬܘܢ ܙܐ ܚܕ ܡܪܓܢܝܬܐ ܩܘܒܠܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܒܥܝܢ ܐܕܣܐ ܩܒܠܐ ܠܗ ܕܫܢܐ ܓܢܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܩܘܝܡܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܐܝܬܠܝ ܪܒܐ ܐܝܩܪܐ ܩܬܘܟܘܢ ܘܐܝ ܝܠܗ ܩܐ ܐܘܡܬܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܕܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘܗ organization ܕܐܘܡܬܢ، ܩܫܝܘܬܐ ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܠ ܓܒܢ̈ܐ. ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܬ videos ܘܒܬܦܩܐ ܝܘܚ ܒܝܗ ܓܘ ܕܓܠܘܬܐ ܐܝܓܗ ܕܝܢܐ ܒܐܬܝܐ ܘܒܛܠܒܐ ܙܕܩ̈ܐ، ܒܛܠܒܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܩܪܘܒܢ ܩܐ ܚܡܘܪܒܝ Organization Human Rights ܕܥܝܪܩ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܝܘܣܦ ܠܐܟܐ ܦܩܕ ܠܐܟܐ ܕܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܓܒܐ ܕܚܡܘܪܒܝ Organization ܓܘ ܥܝܪܩ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܚܡܘܪܒܝ ܐܗܐ ܝܠܗ organization ܒܥܝܪܩ ܦܠܚ ܠܗ ܐܕܝܘܡ 10 ܫܢ̈ܐ حقوق الإنسان، كذلك ܡܟܘܕ حصل ܠܗ هجرة ܠܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܟܠܗ ܒܦܠܚܐ مهجرين بتلبية ܟܠ ܡܐ ܕܟܛܠܒܝ ܛܠܢ. ܘܫܟܪܢ Federation ܠܗܕܐ تكريم، ܘܐܗܘ ܝܠܗ ܕܟܠܢ. ܬܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܡܢܕܪܫ ܗܪ ܓܘ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܝܘܚ ܘܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ، ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܕܦܝܫܐ ܡܘܩܪܒܬܐ ܠܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܕܚܕ ܫܘܬܐܣܐ ܐܢܫܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܠܝܢܘܝ، ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܐ AUA Foundation ܘܒܛܠܒܢ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܓܘܙܦ ܬܡܪܙ ܕܩܒܠ ܠܗ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܘܢ ܚܙܝܐ ܚܕ ܡܢ ܗܕܡ̈ܐ ܕܝܗ ܕܝܢܐ ܓܘܘܒܐ. ܐܝܡܡܐ ܕܘܠܚܐ، ܐܝܡܡܐ. ܡܢܝ ܠܐܟܐ؟ ܐܝܡܡܐ ܡܠܗܡ، ܗܕܡܬܐ ܕܒܘܪܕ ܝܠܗ. ܡܚܠܝܬܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܝܩܪܬܐ ܐܝܡܡܐ ܡܠܗܡ، ܙܚܡܬ ܠܐ ܗܘܝܐ، ܦܩܕܬ ܠܐܟܐ ܕܫܩܠܬ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܒܣܡܐ ܠܟܝ ܒܓܘܬ. ܦܚܠܬܐ ܠܐ ܝܘܢ ܝܕܝܥܐ ܕܐܝܡܡܐ ܝܠܗ ܗܕܡܬܐ ܕܓܘܬ. ܦܚܠܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܠܝܬ ܬܦܘܬ ܡܢܝ ܡܢ ܓܘܙܦ، ܟܠܢ ܕܚܝܐ ܕܐܘܡܬܚ. ܒܣܝܡܐ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. Thank you. ܗܪ ܓܘ ܕܗܘ ܐܘܪܚܐ ܝܘܚ ܕܗܝܪ̈ܝܬܐ، ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܕܟܠܢ ܝܕܥܚ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܐܠܐ ܬܒܝܠܐܝܬ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܓܘܫܡܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܐܚܪܢܐ، ܕܒܫܢ̈ܐ ܦܠܚܢܐ ܝܠܗ ܘܡܡܛܘܝܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܒܫܢ̈ܐ، ܣܢܕܬܐ ܙܘܙܢܐܝܬ، ܗܡܫܐ ܡܘܩܪܒܐ ܝܠܗ، ܘܠܝܬ ܕܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܐܚܘܠܬܐ ܕܩܘܡ ܠܗܘܢ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܪܝܐ ܘܥܝܪܩ، ܠܐ ܦܠܝܬܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܙܘܙܢܝ̈ܐ ܘܓܡܥܝܬ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܡܝܥܐ ܘܡܘܩܪܒܐ، ܓܡܝܥܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܘܡܘܡܛܝܐ ܬܡܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܬܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܒܬ ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܝܩܪܐ ܠܙܪ ܚܡܘ، ܗܕܡܐ ܕܡܬܒܐ ܕܐܠܝܢܘܝ، ܡܓܒ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܕܐܗܐ ܡܬܒܐ، ܕܦܩܕ ܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܒܓܒܗ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ ܡܕܒܪܢܐ، ܐܪܚܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܐܢܝ ܕܫܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܒܫܩܠܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܐܟ ܕܐܡܝܪܗ ܒܪܬܝ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܝܢ ܩܕ ܡܚܙܚ ܓܢܢ ܒܝܗ، ܐܠܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܗܘ ܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ. ܡܐܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܡܬܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܠܝܐ ܡܢ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ. ܘܐܝܬܠܢ ܗܝܒܝ ܐܢܝ ܕܫܢ̈ܐ ܒܫܩܠܚ ܠܗܘܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܫܩܠܚ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ ܟܠܢ ܡܘܕܠܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܥܝܢ ܡܕܟܪܢܘܟܘܢ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ organization ܐܚܪܬܐ، ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܗ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܐܢܫܝ̈ܐ ܕܦܝܫܬܐ ܝܢܐ ܡܘܡܛܝܐ ܩܐ ܓܘܫܡܢ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܩܐ ܥܕܬܬܢ، ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܐܬܘܪܝܬܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܪܒܐ ܝܢܐ. ܘܐܗܐ organization ܕrelief ܕܐܬܪܐ ܕܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܩܐ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ، ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܡܝܩܪܬܐ ܓܘܠܝܢܐ ܬܡܪܙܝ، ܒܪܥܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܐܝܩܪܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܩܐܠܗ، ܣܒܒ tireless ܝܠܗ ܡܢ traveling ܕܝܗ، ܐܚܟܝ ܩܐ ܓܡܥܬܐ ܕܙܘܙ̈ܐ ܡܢ ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܩܪܒܝ ܙܘܙ̈ܐ ܕܡܡܛܝܐ ܠܗܘܢ ܩܐ NGOs ܕܝܢ. ܗܘܝܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ. ܒܬ ܛܠܒܢ ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܡܪܓܪܬ ܚܡܘ ܕܦܩܕܐ ܠܐܟܐ ܘܫܩܠܐ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܘܡܩܪܒܐ ܠܗ ܩܐ ܚܬܢ ܓܘܠܝܢܐ ܬܡܪܙܝ. ܡܝܩܪܬܐ ܣܘܝܢܝ، ܐܚܟܝ ܩܒܠܬ ܠܗ ܡܢ ܓܒܠܗ ܩܕ ܦܝܫܐ ܡܩܪܘܒܬܐ. ܐܝܟ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܐܘܡܬܢ ܗܐ ܡܢ 1948 ܘܗܠ 1975، ܓܘܫܡܢ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܥܕܬܬܢ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܒܘܬ ܗܩܘܝܬ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܩܐ ܐܡܘܬ̈ܐ ܡܚܝܕ̈ܐ، ܘܡܩܕܡ ܗܕܟ ܩܐ عصمة الأمم، عصمة الأمم. ܪܒܐ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܬܫܥܝܬܢܝ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܫܘܕܪܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܓܒܢ̈ܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܝܟ history ܒܝܗ، ܝܢ ܗܝܟ ܚܕ document ܓܘ ܐܝܕܢ ܕܝܕܥܚ ܗܘܐ ܒܝܗ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܕ ܓܘܢܩܐ، ܐܘܢ ܕܝܗܘܐ ܡܫܬܐܣܢܐ ܕܚܕ ܓܘܫܡܐ ܫܡܗ Assyrian for Justice. ܐܦܢ ܕܝܢܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܓܢܬ̈ܐ ܘܗܝܪ̈ܝܬܐ ܕܐܬܝܐ ܠܗܘܢ free time ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܡܩܪܒܝ document ܩܐܠܗ، ܐܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܢ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܐܢ ܕܓܫܩܐ ܒܝܗ ܟܡܐ ܛܝܡܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ document ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܡܝܥܐ ܗܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ1948 ܥܒܝܕܐ digitize. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܗܘܝܐ ܗܙܪ ܩܕ ܐܘܡܬܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܡܦܠܚܐ ܠܗܘܢ ܫܩܠܐ ܗܩܘܝܬ̈ܐ ܒܝܗ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܩܐ Assyrian Justice، ܒܬ ܡܩܪܒܚ ܠܗ ܩܐ founder ܕܝܗ، ܡܝܩܪܐ ܣܡ ܕܪܡܘ. ܒܬ ܛܠܒܢ ܡܢ ܐܚܘܢܢ ܕܝܘܝܕ ܐܠܒܙܝ ܕܐܬܐ ܠܐܟܐ ܘܩܒܠ ܠܗ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܗ ܩܕ ܡܡܛܝ ܠܗ ܩܬܗ. ܚܣܝܘܬܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܢܝܡܝܢ، ܟܢܘܫܝܐ ܚܩܝܪܐ. ܕܡܓܕ ܐܢܐ ܚܫܒ ܠܝ ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܩܐܠܝ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ it's okay، ܒܫܩܠܚ ܠܗ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܛܥܢܢܐ ܕܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܝܘܚ. ܐܡܐ ܡܛܝܢ ܩܐ ܐܪܙܘܢܐ ܩܐ ܡܝܩܪܐ ܣܡܝ. ܡܢ ܩܕܡ ܨܠܢ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܩܒܠܢ ܫܝܢܐ ܠܚܕ team ܕܐܬܐ ܠܗ ܠܐܝܬܘܬܐ، ܓܡܝܥ ܠܗܘܢ، ܕܡܝܬܝ ܗܘܘ ܚܕ ܦܣܘܥܬܐ ܚܕܬܐ ܕܪܒܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܬܒܝܠܐܝܬ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣܘ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܘܚ ܒܘܪܒܙܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܠܐ ܦܪܝܫܢܘܬܐ، ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܕ committee ܬܒܝܠܝܬܐ، ܝܢ ܚܕ ܦܪܠܡܢ، ܝܢ ܚܕ council، ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܕܗܘܝ ܡܚܘܝܕܐ ܬܒܝܠܐܝܬ، ܕܫܘܠܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܦܝܫܝ ܡܘܪܝܙܐ ܒܐܘܪܚܗ. ܒܘܬ ܗܕܟ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܢܘܫܝܐ ܦܣܘܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܬܒܬܐ، ܘܒܗܝܒܝ ܝܘܚ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܒܬ ܗܘܝ open ܩܐ suggestion ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܘܬܚܡܢܝܬ̈ܗ، ܕܡܝܬܝ ܠܗܘܢ ܗܝ committee ܕܡܬܐ ܠܗܘܢ ܠܥܘܕܠܐ، ܕܡܓܕ ܗܘܝܐ ܬܒܝܠܐܝܬ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܚܕ organization ܐܚܟܝ ܣܘܪܬܐ ܕܗܘܝ ܠܗ ܫܡܐ ܓܘܪܐ، ܝܢ ܩܠܐ ܐܚܟܝ ܒܪܩܠܗ ܕܗܘܐ ܓܘܪܐ، ܐܠܐ ܥܡܠܗ ܦܘܠܚܢܗ ܗܘܝ ܬܒܝܠܐܝܬ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܐܢܫ̈ܢ ܓܘ ܟܠܗ ܐܡܘܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ، ܕܗܘܝ ܡܫܘܪܟܐ ܓܘܗ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘ ܡܬܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܬܒܝܠܝܐ ܕܐܬܐ ܠܐܝܬܘܬܐ. ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܩܐܠܘܟܘܢ، ܓܘܢܩ̈ܐ ܘܚܡܬ̈ܐ، ܕܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܦܪܠܡܢ، ܝܕܥܢ ܐܗܐ ܫܡܐ ܗܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܠܐܝܬܘܬܐ، ܒܠܟܐ ܕܚܕ ܫܡܐ ܐܚܪܢܐ ܦܐܫ ܐܘܡܬܐ ܡܩܪܘܒܬܐ ܩܐܠܗ، ܘܐܚܬܘܢ open ܝܠܗ ܒܚܫܒܢ box ܕܝܘܟܘܢ ܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ finally ܕܐܬܐ ܒܚܕ ܫܡܐ ܟܠܗ ܗܘܝܐ ܪܙܝ ܐܠܗ. ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܩܕ ܡܬܝܬܘܢ ܦܣܘܥܬܐ ܬܪܝ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܗܐ ܟܢܘܫܝܐ ܩܐ ܓܡܥܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܟܢܘܫܝܐ ܗܘܐ كامل، ܘܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܟܠܢܐܝܬ ܒܓܘܫܡܗ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ، ܐܘܡܬܢܝܐ، ܐܝܬܢܝܐ، ܕܗܘܐ ܚܕ ܣܘܙܓܪܐ ܓܡܝܪܐ ܘܟܠܢܝܐ ܦܘܪܡܝܐ ܐܠܗ، ܩܕ ܐܬܐ ܠܐܝܬܘܬܐ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. Ladies and gentlemen, I'm happy and honored to introduce our next speaker, the keynote speaker of this event. He not only is a very inspirational and dynamic activist, scholar, but also a role model to many of us, especially the youth and young professionals. He is a PhD candidate at the University of Toronto in the Department of Political Science. His research focuses on the field of constitutional design, specifically in post-conflict and post-colonial politics. He specializes in the design of legislators and federal systems. He was the project director of the Iraq Sustainable Democracy Project from 2005 to 2011. As a think tank, ISDP produced policy research on the measures necessary for Assyrians, Yazidis, Shabaks, Turkmen, Sabaean Mandeans, and other vulnerable peoples to survive and hopefully one day thrive in Iraq. He currently works on several Assyrian initiatives, including the development of the means to support necessary security efforts, an international protection zone in the Nineveh Plains, Iraqi federalism and Assyrians, and finally, global governance initiatives. It gives me great honor to introduce to you our keynote speaker, Mr. Michael Youash. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܟܠܘܟܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܦܪܣܬ ܘܫܪܟܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܬܘܢ ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܕܒܚܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܥܕܢܘܟܘܢ، ܡܨܝܬܘܟܘܢ، ܐܘܦ ܩܕ ܡܛܝܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܫܪܟܝܬܘܢ ܓܘ ܚܕܐ ܓܡܥܬܐ ܗܕܟܐ، ܐܝܟ ܒܕܪܫܐ ܩܨܬ ܪܒܐ ܓܘܪܐ. I would also like to thank the Assyrian American National Federation's entire leadership team for putting on an excellent education agenda and demonstrating a willingness to open and encourage debate on all ideas across the board. I'd also like to sincerely express my respect for the presence of His Grace Mar Paulos and all other leaders, community leaders and community activists in this room. I know this evening has run late, and so I'm going to do most of this presentation in English for two reasons. We have guests here who are not Assyrian, who are or don't speak Assyrian, and also it'll help me do the presentation more fluidly and quickly. This also builds on the talk I gave earlier today, but with emphasis only on specific sections. What I'd like to deliver here in this keynote address, what I delivered in my presentation earlier today, is a calling that in Latin runs sapere aude, which means dare to be wise. It also means courage in the face of truth, courage to face that truth, because we don't all like to accept the truth. This is a very ancient saying in Latin. It resurrected again during the Enlightenment, Renaissance. And I think Assyrians today must embrace the challenge that it represents. Because for 100 years, ܩܐ 100 ܫܢ̈ܐ، ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܐܝ ܦܠܚܬܐ ܘܟܠܫܬܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܐܝ ܪܝܙܐ، ܐܝ ܚܘܪܙܐ ܐܘܡܬܢܝܐ, the way we work, our nationalist methodology has been flawed, has been misguided. It hasn't produced what we've expected it to produce. In our appeals for assistance, aid, the honoring of agreements from allies, from supposedly sympathetic countries, our population has been decimated, our capacity decreased, and our vulnerability increased. Professor Joseph Yacob was here and gave a talk 2 days ago, sorry, yesterday. His book, The Assyrian Question, was a defining book in my growth as a nationalist. The Assyrian Question, rooted in the text of the League of Nations. What to do with us? ܡܘ ܥܒܕܝ ܒܝܢ؟ ܡܘ ܥܒܕܚ؟ ܐܝܟܐ ܡܫܟܚܚ ܓܢܢ؟ But I argue, and I want you to understand what I believe, is that the Assyrian question in our minds, in our understanding, wired into our nervous system, equals foreign determination. When we think the Assyrian question, we think League of Nations, United Nations, we think London, we think Washington, we think Paris. We think the capitals of the countries whose governments are actually destroying us and weakening us. The Assyrian question equals foreign determination. I think by accepting the challenge of the courage to face the truth, we can slowly build towards an understanding that the Assyrian question can be a form of self-determination when we accept the challenge of answering it ourselves, not somebody else. It was at the League of Nations that we were betrayed by our allies when our appeals for our rights based on our self-sacrifice as a nation were actually withheld by the British. They didn't even arrive into the League of Nations meetings. When the Mandates Commission in 1925 issued a decision saying the Assyrians should have their local autonomy respected, should have their local representatives take their place, leading the community, and that we would pay our tributes or our taxes through our patriarchs to governing authorities, that decision never came into actuality. It was Mar Shimon in 1931 and 1932 appealing to our allies, the people who we were also defending in Iraq, the British, to say, "Please, please understand, we are in a dire security situation, and allow us either to withdraw from this service or honor your agreements with us." That led to 1933, the significance of which ܝܠܗ ܫܬܐܣܬܐ ܕܒܪܝܘܬܐ. It's literally why we're all here. Those lies, those betrayals, and the violence that it perpetrated is why every one of us is in this room. The Assyrian question equals foreign determination. That tragedy. In 1946, Mar Shimon wrote to the Secretary General of the newly established United Nations. I don't know, maybe there's more hope. We can speculate as to what his thoughts were. The Secretary General said, "Well, I'm gonna take your appeal and send it to the UN Commission on Human Rights." The UN, nothing came of it. The UN Commission on Human Rights, by the way, has a new manifestation. It's called the United Nations Human Rights Council. In 2014, ܚܕܟܡܐ ܓܢܒܪ̈ܐ ܡܢ ܐܘܡܬܢ ܡܘܨܠܝ ܠܗ ܚܕܐ ܩܛܥܬܐ ܡܢ ܚܕܐ ܣܝܥܬܐ، ܗܝ ܣܝܥܬܐ، the Committee on the Elimination of Racial Discrimination, operating under the Genocide Convention to signal early warnings to the UN system to prevent genocide, said the Secretary General, through the Security Council, should take measures to create a safe zone in the Nineveh Plains to allow our people to return. In 2015, that Human Rights Council, the new genesis, the rebirth of the Commission on Human Rights, issued a report saying crimes of genocide may have taken place against the Yazidis. Crimes against humanity may have taken place against Yazidis and Christians and other peoples. War crimes may have taken place, and that the perpetrators, the individual perpetrators of those crimes, should be sought out and delivered to the International Criminal Court through the Security Council's reference of this issue to the International Criminal Court. None of those decisions, none of those ܦܘܣܩܢ̈ܐ said, "Oh, by the way, we also need to take concerted measures to help these people return to their lands." It was about bringing our persecutors to justice, but not helping the victims of that violence. Sweden, ܓܢܒܪ̈ܐ ܓܘ Sweden, ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܓܘ Sweden, called for their government to help. Just a certain point for perspective on the Assyrians in Sweden, with a population of almost 10 million or 10 million and plus minus 100,000 more Assyrians there, they're actually 1% of the population. That's more than anywhere else in the world as a percentage in diaspora. And the Swedish government said, "We're not going to establish a specific policy, ܦܪܝܫܐ ܩܐ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ. We're not gonna help you in that way." Great Britain had a debate in the House of Commons, and nothing came of it. And the EU issued a resolution that was non-binding and that oddly said the coalition should create a safe haven in the Nineveh Plain, but not the EU. And that brings us to the United States government, arguably the country that carried the greatest responsibility in what would happen to our people in Iraq. Our nation, and I mean our nation, in a collective effort, has passed resolutions, we've passed legislation, we've engineered hearings in Congress. And I'd like to reflect on a thread of those to tell the story of what the result has been. In 2010, a resolution was passed, House Resolution 944. And that resolution, I'm just gonna highlight one aspect of it. That resolution said the United States government should work with the government of Iraq to make The inclusion of minorities, including us, in Iraq's security forces based on equality should facilitate it. It also said the United States government should work with the government of Iraq to prevent the relocation of existing security forces from minority locales. I want you to hold on to that thought for a second. What they mean is, if there's an Assyrian police force in an area, don't take it and pick it up and move it somewhere else. In 2011, we passed legislation, appropriations legislation, just as a highlight, based on a policy called the Nineveh Plain Province Solution, that called for support for Article 125, which is a vehicle, part of the constitutional framework under the chapters on federalism, to create a province or a federal unit in ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ, to support local policing forces in the Nineveh Plains, the creation of legitimate local policing forces, and to work with legitimate and independent NGOs. Nothing came of it, but in 2008, we also got progress on the police force. So I'm stepping back a few years. Congress was able to leverage a decision by the government of Iraq to create a police force in the Nineveh Plains. The issue, the original order was in 2006. In 2008, Congress, the United States Congress, did intervene to get this police force going. It started. It started its recruitment process. It started fielding. That push happened in Congress in April 2008. In August 2008, the Nineveh provincial government, then controlled by parties from the KRG, most significantly the KDP, issued an order taking that police force out of ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ and putting them in Mosul and bringing in other forces that were not local and not legitimate. Fast forward to 2014, June, July, August, when ISIS came tearing towards ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ. Those forces that said they were providing security, that supplanted the legitimate effort that was initiated in 2008, not only fled, but they took our weapons and disarmed us and fled. We can only imagine, and it's only our imagination that allows us to think what might have happened if our effort at a legitimate local police force was allowed to progress the way it was envisioned by our political representatives in Iraq, working for an independent and legitimate security force that had envisioned, had a force structure plan of over 5,000 with special forces on top of it. What might have happened if they were the ones there waiting when ISIS came, protecting their own lands, fighting for their own people? Our legislation appropriated $42 million specifically for minorities in the Nineveh Plains over just a 4-year period. After Sayidat al-Najat, after the All Saints' Day massacre, at an All Saints' Day Mass, when Assyrians were massacred at Mass, an audit was issued by Congress, ordered by 18 members of Congress, to say, "Tell us what's been happening with all this money we're sending to ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ to target and help minorities." And part of that audit said, "Assure us that legitimate and worthy NGOs are receiving these funds." In a nutshell, all of our efforts, including many of the people in this room from Iraq, were to show that unworthy, illegitimate NGOs, unworthy, illegitimate political representatives were channeling that money. The Government Accountability Office audit said everything was fine, and Congress accepted the finding. It was then, in 2011, that our work, my own work as project director of ISDP, stopped. ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܛܠܒܢ ܦܚܠܬܐ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ at that time, I'm asking your forgiveness all now, because at that time, Instead of sending a memo to all our partners in Iraq and all our partners in the United States and all our partners in Europe, I sent a memo and I said, "Washington, D.C. is not with us. They're not helping us, not the way that we need it. And they're not going to. The things that have been developing here are illusory." What I should have done is assured that that lesson had reached everybody. And for that, I ask your forgiveness. I want you to understand something about what happened when we left in 2011. We stopped. ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ ܦܠܚܐ full time ܓܘ Washington D.C. ܡܓܘܓܐ ܩܨܬ ܕܝܢ. You know what happened in the 2012 calendar year for 2013? More legislation was passed. Nobody was there. Do you know what happened in the 2013 calendar year for 2014? More legislation was passed. Nobody was there. You know what happened in 2014? They passed legislation to support the creation of a Nineveh Plain province. Nobody was physically working in Washington, D.C. at the time. That legislation passed on June 19th, 2014, while Mosul was unfolding. That tells me that Washington understands so well the vacuousness, the emptiness of those words on paper that they're willing to issue them even when we're not demanding them. In 2007, because no money was being appropriated to ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ or to minorities, in 2007, we secured a reporting requirement. And I think this is our most important achievement. This is a reporting requirement that forced the State Department to tell Congress what it's been doing for minorities. I want to read you one section of that report. In Nineveh, the Christian minority faces considerable hardship. Some factions are underrepresented politically. This is 2007, but what they're talking about is United States Department reports, human rights reports and international religious freedoms reports that said in 2005, ballot boxes in ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ were picked up, taken, and brought back full at the end of voting. It says, some suffer from uneven resource transfers from the Kurdistan Regional Government and its Ministry of Finance, and some experience human rights abuses, that we're being exploited in terms of our socioeconomic vulnerability by the KRG. Furthermore, Nineveh absorbs significant number of Christian internally displaced persons moving from the south, placing an economic burden on the area, on ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ. Nonetheless, here's the emphasis, nonetheless, most informed observers believe that in terms of economic status, essential services, rule of law, and human rights, this minority compares favorably not only to other minorities, the Yazidis and Shebek, but also to the Arab majority. Thus, on the basis of relative need, it would be inappropriate to single out this group for special attention. That was U.S. policy, 2007. What I'd like to do right now is read a letter exchange of formal policy between Mar Shimon and His Majesty's representative of Great Britain just before Simele. Mar Shimon wrote, "I will promise to do my best in persuading the leaders to consent and the levies to prolong their services to Great Britain, if Your Excellency will write and assure me on your honor that Your Excellency in the office you represent will do your utmost to support the demands stated in the national petition dated 17th June 1932 in the following respective quarters, namely your government, the Iraq government, and the League of Nations, and also inform me on the future levy conditions." The Assyrian Patriarch Mar Shimon. Let me read you the British response. Beatitude, I have received your message of the 25th of June, It is my duty to explain that some of the demands contained in the national petition of the 17th of June appear to be in conflict with the declared policy of my government and the League. I undertake to support to the best of my ability with my government and the League of Nations those demands which appear to be reasonable and in conformity with the general policy of my government and the League. Your sincere friend, Francis Humphreys. British promises. That is, the Assyrian question equals foreign determination. I'm not the best historian, the best Assyrian historian. There are many here at this convention and many who are not, who I respect so much for the work that they've done. But I'd like to draw on two anecdotes from our history to put this into perspective. In 1919, we missed an opportunity. At that time, there were Assyrians who said with a force of 2,000 to 3,000, we could reclaim some of our lands. Not all of it, but we could go back and fight and take back some of our lands, enough to make us a factor in the equation that others will have to negotiate with us as a people, with rights. ܗܝ ܦܪܣܬ ܥܒܪܗ ܡܢ ܬܚܘܬ ܐܩܠܢ. We missed it. I believe in 2005, a slightly different context, different actors, but nonetheless, in 2005, we similarly missed an opportunity when our political representatives decided to disband, in the good faith of American promises, when they decided to disband the ADM's militia, the Assyrian Democratic Militia, Democratic Movement's militia. I think 1919 and 2005 have that connection. These were efforts that reflected ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ. It was a mentality, a belief. But we never got to actualize it. But there are examples, because I want you to understand, the Assyrian question as self-determination is not, we don't need anybody and we don't want anybody and we don't work with anybody. But what it means is, ܐܝܡܢ ܥܒܕܚ ܚܕ ܫܘܠܐ ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܨܚ ܩܒܠܚ ܗܝܪܬܐ، ܦܠܚܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ, working with others, not working under others. Working alongside partners and allies, not working under the control of other peoples. One example of that is in 2002. In 2002, President Clinton's Iraq Liberation Act was amended by President Bush to allow for direct material support to the ADM's militia. It didn't create the militia. The militia was there. We created it. Our nation created it. And when the interests aligned, there was a working relationship. In 2014, Assyrian efforts in Iraq were part of a process, but it was Assyrian efforts in Iraq. ܡܘܒܪܝܐ ܝܢܐ ܚܕ ܩܛܥܬܐ ܡܢ ܚܘܟܡܐ, from the executive branch, to begin the process of creating a Nineveh Plain province. Only then could legislation meaningfully be passed in the US in support of it. But it started with ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ. What I'd like to say to you is that our nation needs to start a conversation about ܣܦܪܝ ܥܒܕܝ, and I would like that translated by our best linguist into Assyrian. We need to appropriate it as an Assyrian term. To dare to be wise, to courage to face the truth. There are virtually no examples of us being helped genuinely, meaningfully. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܩܕ 100 ܓܘ 100 ܡܛܐ ܚܕ ܕܘܟܐ. ܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ ܣܒܒ ܠܝܬ ܠܢ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܦܝܫܐ. We've exhausted these avenues. We have to help ourselves. We have to identify those efforts that exist today that reflect the spirit of ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ. For my part, as an activist, I believe the NPU is one of those ideas. It's one of those projects that says, the Nineveh Plain Protection Unit is one of those ideas that says, let's try something on our ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ ܘܫܩܠܚ ܫܘܦܐ ܕܦܢܝܬ ܫܒܒܢ. on a level of that respect. I hope that across our television networks, across our radio programs, across our publications, all of you that work in communications, that reach our community, will have the courage to create a program, a spot on your television networks dedicated to this debate. And I don't want to be invited. It is a national conversation. ܠܐ ܝܠܗ a personal conversation. ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ. ܠܝܬܢ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ ܝܢ ܐܬܘܪܝܬܐ ܩܕ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܐܗܐ ܫܘܠܐ. This is something we must do together as a people. And if we do it, ܫܩܠܚ ܫܘܦܐ. Mr. President, in your place, I'm addressing you in your place as the leader of this organization, but also to the entire ܦܩܕܘܬܐ here. I believe the Assyrian American National Federation, created in 1933, in the midst of the Assyrian question as foreign determination, has to accept the challenge of showing leadership, of the courage to face the truth. I believe all our Assyrian federations throughout the world must accept that challenge, in diaspora, but also in Iraq, of this conversation to confront our truth. We have not been helped, we've been betrayed. And we have to help ourselves. Only then, only after we've started ܓܢܢ ܩܐ ܓܢܢ, only after we've started helping ourselves, ܒܟܠܝܐ ܠܐܩܠܐ ܕܓܢܢ, at that time, we talk to Washington, we talk to London, and we talk to the United Nations. And it's at that time that this federation and all those federations can begin engaging their governments. ܐܝܢܐ only when we've done our work. Right now, no one should be in Washington, no one should be in London, no one should be at the United Nations. Everyone, every one of us must be dedicating our resources, time, and energy inward. We can't afford to dedicate an hour, a dollar, or a person outside of that. ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ. I can't, after giving my presentation earlier today, I was approached by many people, young, not so young, 'cause I'm not so young anymore, so I can't say old. ܡܘ ܡܨܢ ܥܒܕܢ؟ ܐܝܟܐ ܗܝܪܢ؟ ܡܘܪ ܩܬܝ ܐܝܟܐ ܡܬܢ ܥܕܢܝ، ܡܘ ܥܒܕܢ؟ I really don't know. I really don't know. Because ܐܓܪܬܝ ܠܐܟܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، all I'm able to say right now is that we've been working with a model for 100 years that is flawed, meaning we actually don't have the structure to move forward. We have to build even that structure through this national conversation. But I think I can tell you something about the type of Assyrian who can begin answering this question. And here, I'm drawing on a personal lesson from someone who affected my life very deeply as an ܐܘܡܬܢܝܐ, ܡܠܦܘܢܘ ܢܝܢܘܣ ܐܗܘ. And I don't address him as dearly departed or gone because he's always with us. He made sure of that. And I'm only gonna take two lines from ܐܬܘܪܝܐ ܚܕܬܐ. ܩܕ ܒܬܪ ܡܢܗ ܬܐܬܐ ܓܘܢܩܐ، ܛܥܝܢܐ ܟܟܐ، ܕܐܡܪܝ ܫܪܪܐ. That courage to face the truth. ܫܪܪܐ. I think when we become that, and when we pursue that ideal, it's those Assyrians, and I don't necessarily count myself one of them right now, honestly. I think it's a goal to become as an ܐܘܡܬܢܝܐ, that ܐܬܘܪܝܐ ܚܕܬܐ. I think then we can begin answering this question. And I do believe in one thing. I do have faith. I have faith in my people. I really do. ܩܕ ܡܛܚ ܗܝ ܕܘܟܬܐ، ܡܛܚ ܗܝ ܢܝܫܐ. I really do believe that. Thank you very much. ܡܝܟܠ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܓܢܒܪܐ ܕܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܟܠ ܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܠܐ ܦܘܪܥܢܐ، ܠܐ ܬܢܕܢܐ، ܚܝܘܬܘܟ، ܒܝܬܘܬܘܟ، ܒܪܝܘܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܡܪܝܟܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܥܒܘܪ ܩܐܠܘܟ ܐܝܟ ܚܕ ܕܫܢܐ، ܐܝܟ ܡܨܝܬܢ، ܗܘܝܐ ܒܪܝܟܬܐ ܩܬܘܟ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܢ ܦܚܠܝܬܘܢ ܠܝ، ܐܢ ܦܚܠܝܬܘܢ ܠܝ، please sit, please sit, don't stand, please sit. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܠܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܒܣܦܪܐ، I am surprised. ܐܝܢܐ I want to take this moment to tell you what I'm gonna do with this. And I hope you will not take it as an insult, because I truly do love the gesture. In 2009, I received an honor from General Austin, American general who's now senior commander of the anti-ISIS coalition. In 2009, I received some kind of recognition from the United States government. It said that they flew the flag of the United States on January 1st, 2009, in my name, in my honor, over their headquarters in Baghdad. There's a story behind that, but that's fine. I received the award, or I received the gesture. I want to tell you where that flag and where that certificate that says, "Thank you for serving your nation during war," where it is. It's in a black folder, tucked away. This award will come out and take a place in my home, but if not, then the award itself also represents a failure or a missed opportunity. So I do love and respect this gesture, I really do. But it would be too easy to give it a spot on my desk or something. I will put it away, and when I've actually earned it, it will come out. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. We promise you that we will work on it. Thank you. ܐܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܗܕܝܐ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܓܪܬ ܚܡܘ ܩܐ ܩܪܝܐ ܦܘܩܕܢܐ ܒܘܝܢܐ ܡܢ ܐܢܝ ܓܘܫܡܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ ܕܝܢ. ܒܣܝܡܐ. ܐܘܐ ܒܘܝܢܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܗܐ ܟܢܘܫܝܐ. ܓܘܫܡܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ ܕܝܢܐ ܦܘܩܕܐ ܡܢܢ، ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. Within the activities of the 82nd Annual Conferences of the Assyrian American National Federation, from 3rd to 7th September 2015, in the city of Chicago, Illinois, an expanded meeting of Assyrian political and social organizations was called to discuss the difficulties and tragic situation of Chaldean Syriac Assyrians across the Middle East, in Iraq and in Syria in particular. The meeting concluded with a set of decisions and recommendations to serve as actionable plans for the future as follows. Emphasize the importance and the imperative to continue to call for the establishment of a safe haven under international protection in the Nineveh Plain for the Chaldean Syriac Assyrian people and the rest of the components that coexist in the region. Call on Iraq's central government and the Kurdistan Regional Government, as well as the United States, the rest of the coalition countries, and the United Nations to bear their responsibility in the liberation of Nineveh province and the rest of the areas from ISIS. The establishment of a relief fund from the Iraq's central government budget and the contributions of the international community and donor countries, aiming to return the displaced and compensation for losses and rebuilding the infrastructure in Nineveh Plain. The formation and training of indigenous military forces from the region itself, and working to build government institutions and revive the civil society to pave the way to elections and the referendum among the population to determine the form of special administration and governance in the region out of free will. Call on the international community for the formation of an international commission of inquiry to find out what really happened and to hold accountable those responsible. Call on the central government of Iraq and the Kurdistan Regional Government to address the problems and issues of the displacement of our people and the rest of minorities in Kurdistan and other provinces, regions, specifically with regard to education in schools and universities, and provide jobs. Call on Kurdish political forces represented in the Kurdistan Parliament to encourage their members in the Constitutional Committee to take the demands agreed upon and provided through our representatives on the committee. Call on the international community for the protection of our national existence in Syria and return the displaced to their areas and keep away from armed conflict. Call on the Syrian government for the release of activist Moshe Gabriel and his comrades detained in its jails for more than 2 years. Thank you. ܚܣܝܘܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܢܝܡܝܢ، ܟܫܡܢ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܐܪܚܢ ܡܘܚܒܐ، ܦܚܠܝܬܘܢ ܠܢ ܠܕܐܗܐ ܡܪܩܠܬܐ ܕܓܘ ܚܘܪܙܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܘܒܢ ܝܗܘܐ ܩܬܘܟܘܢ، ܐܦܢ ܚܕܟܡܐ ܡܘܪܩܠ ܠܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܒܝܢܐ ܝܪܝܟܬܐ ܕܡܘܝܐ ܠܘܟܘܢ ܩܐܠܢ. ܚܘܪܙܢ ܗܠ ܠܐܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܚܘܬܡܐ، ܐܙܕ ܝܬܘܢ ܨܠܝܬܘܢ ܘܡܘܪܝܬܘܢ ܥܕܢܘܟܘܢ ܓܘ ܣܗܡܐ ܦܝܫܢܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܘܒܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܩܘܕܡܐ ܕܐܗܐ ܓܘ ܕܐܗܐ picnic ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܘܠܚܡܬܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܩܐ ܝܬܒܬܘܟܘܢ ܘܣܦܪܬܘܟܘܢ ܥܡܢ.